Nungshiraba Ichilinaw Sing Amadi Ichaliche Sing Ahanbada Ikai Kumnaba Pungdoksari Ibungo Jishu Kristana Tawamdaba Thaba Kaya Tawbikhiba Adugi Manungda I Tabi Nupi Amabu Phanbiba Amasung Jairus-ki Machanupibu Sibadagi Hinkal Hanbikhiba Matugi Matangda Khajitang Saruk Yazari Sasrada Asumna Aikoina Thengnai Madudi Jishuna Wa Sing Asi Makhoida Hairingaida Yengu Phamnaiba Ama Laklaga Ibungoda Khurumduna Haijarai Aigi Ichanupi Haujik Sibata Ngairi Adum Oinamak Ibungona Lengbirakduna Magi Mathakta Khut Thambiyu Aduga Mahak Amuk Hingjagani Maduda Jishuna Lengkhatuna Sebok Singa Loinana Mahaki Tung Ilami Sahi Taranithoi I Taduna Narabi Nupi Ama Tunglomda Laktuna Ibungogi Phiji Soklami Aina Ibungogi Phiji Aduta Sokjarabadi Ai Pumpha Phagani Haina Mapukningda Ningjarami Jishuna Onthoraktuna Mahakpu Urabada Ichanupi Nungaijaro Nangi Thajabana Nangbu Phanbire Hairami Asumna Pungja Adumaktada Nupi Adu Pumpha Pharami Jishuna Phamnaiba Adugi Yum Yaurakpa Matamda Pung Sel Yairiba Amasung Nin Khongliba Miyamdu Uraduna Hairai Miyam Pumnamak Lengthokpikro Nupi Macha Asi Sibanati Tumlibani Aduga Makhoina Ibungobu Usitana Noknarami Miyamdu Tanthokraba Matungda Ibungona Lengsinkhiduna Nupi Macha Adugi Makut Paikhatpada Mahak Haugatlami Pau Adu Lamdugi Mafam Pumnamakta Sin Thungna Sandokkhirami Hairiba Thodok Ani Asida Prabhu Jisu Kristagi Matik Mangan Phongdokpa Maru Oina Mahakna Anababusu Phanbiba Ngami Aduga Siraba Mi Adu Phawbadasu Hingathanbiba Ngami Haibasi Mafam Asida Aikoina Uba Phangi Aduna Anababu Phanbibagi Matik Amasung Siba Phawba Hingathanbibagi Matik Adu Prabhu Jisu Kristada Lei Haibasi Aikoina Mafam Asidagi Uba Phangi Nungshiraba Ichil Inaw Sing Aikoina Su Ibungo Mangonda Anaba Phanbagi Matik Adu Lei Haibasi Aikoina Thajaraba Amasung Ibungona Ningbiragadi Mahakna Aikoibu Anaba Phanbiba Ngambani Haibasi Aikoigi Ningda Singnaba Laitraba Adu Oiba Tarabadi Aikoina Ibungobu Kaujaba Amasung Mahaki Mafamda Aikoina Haijaba Matamda Natraga Aikoina Ibungogi Mafamda Changjaba Matamda Mahakna Aikoibu Phanbigani Anaba Phanbiba Adu Khakta Natana Madudagi Su Hena Ibungo Mahakti Thawai Pibiba Siraba Phawbadasu Hingathanbiba Ngamba Adugumba Matik Adu Mangonda Leibani Aduna Mahak Asi Ishorga Manaba Aduga Ishor Oiba Ishorgi Matik Adu Mangonda Mapung Phana Cheli Haibasi Aikoina Thodok Asidagi Su Khangba Ngami Asigumlaba Matik Chauraba Ibungo Aduna Taibong Panbada Mi Oina Lakpatani Adubu Mahak Amaromda Ishor Makni Haibasi Aikoina Thajagadabani Aduna Nungshiraba Ichilinaw Sing Matik Chauraba Prabhu Jisu Krista Aikoigi Damakta Kanbiba Mapu Leibagi Maramna Aikoina Anabagibu Oirabasu Natraga Tongan-tonganba atopa samesyagi damakta oiragasu aikoi isa iranaina hairiba samesyasing asibu kohanba ngamdabasing ado ibungo mahaki mafamda aikoina changjaduna mangonda aikoi nonjaba amadi mangondagi bor phangba masasing adu oiminasi Ishorna khudingmakpu bor pinabiba oisanu